Oh, I'm figuring out. Ongele kamile kuprogram ngakugula phakathi sikhwela ukuphila sikhwela isindiso moyo ngeke besiphila kudala ngaphambi kwezinto kakhulu asiphila ngamakhandlela ngokukhanya kwawo asiphila ngempepho asiphila ngomsamo asiphila ngewasho ubona manje siyentabeni sizila Jehova manje baphile kokukhulu namhlanje thina sikhuluma yini ubona manje sicela ukubuyela emasikweni ethu Jehova manje senza ngongcwele sisingathi lapho sone khona usithethele Jehova manje manje adala ngathi ukula phakathi niphise ngomzimba phise bonke abakuvela phela inkozo bonke abakufunayo ukuzikhunyana bese kuyabuya umkhatho uzinhlanhla uvimali inkosi yaphakathi inkosi manje esozimosole siphela kuwe ukula phakathi konke kuyavela endlelo phakathi ayino tune manje amen usisi loya uhlushwa yinto la ithola esikolweni into emphethe ihambisana nelwani inkosi ngusisi ihambisana nesezi inkosi ngusisi ikhona into leqoba umzimba wakhe egameni lenkosisi haleluya kodwa ngifuna be next week anemehluko omkhulu inkosi ngusisi kunemehluko kumuntu othi mayengena yimimoya angena isithuno nimuntu okade yilwane akufanani inkosi ngusisi kwendlela okhuluma ngayo abantu yilwane njengoba okhuluma ngayo lapho ngena idlozi indlela okhuluma ngayo abantu yilwane inkosi ngusisi amen mzalwane amkhandlela lapho besivela amehlo kanqeda uyalicima awumbambisa omnye umuntu ulipende right uyogcina lo enkushilo mina ethi feke wenziwe ekhaya inkosi ngusisi haleluya Kosi Mungu wetu kwa mata kukula phakathi kwelo kuphila ndeleta kadogo la mata kwelo khanya la makhandla osevele khanyile leke bamlahlile kubona manje sebabuye namhlanje ibangamkhulumisi ihlobo yimindeni konke nenyanya amadlozi ngicela abuye back kukula phakathi Jehova namandla kuloko sesibini ngiyacela kuwe mkhwisa beka live lakho moya phakathi linenhlanhla liyaphilisa kukhona bakuthula umsebenzi
kodwa abawutholi uNkulunkulu phakathi moya ngcwele moya ngazimulo ngiyacela Jehova namandla abantu bafuna banemizi kodwa akwenzeki hayi ngoba bavilapha bavaliwe bathakathi ngale khandlela Jehova namandla siyovela bekubavele khona bakwathiwe ekhaya mongcwele kunamanzi amnyama ibopho awukwazi ukuhamba banengane ezingakwazi ukukhuluma ingeke ezakwazi ukuhamba ngale khandlela kungena umuzi nomuzi nabe kunodukoloshe kunezilwane kunemithi emibi kunomthakathi ngale khandlela ifike libambe konke umthakathi kukhuleke konke okuhle okuyinhlanhla kuvuleke inkomo abantu balotsholwe abantu bashade bamathenga imoto abantu babe nemizi yabo bafisa babasiqede bathole imisebenzi babe nabayeni babo ngiyacela ungabavule izinto namaphupho ungena kwale khandlela khange ekhaya wathi wafaka ikhompani ezinzima ezilanda kuphikuphi zafaka ingidi wafaka amaketani wangena nalokho ngiyacela inkosi ngathembela kuwe nasemadlozini nabasikho emhlabeni bakwenza umehluko uNkulunkulu phakathi maqhaqheke Jehova namandla kuphele bonke okubi emphiza babukeli mongcwele ngiyakhulekela uNkulunkulu namandla nasibandla nasenkozo nabazalwane Jehova nesipho osona waphakathi ngiyawaphilisa nina nini uNkulunkulu abagula baseyibhedlela nalabamoshe basemajele obashintshe abangayazi into abayaziko kuya phakathi abanye bathakathile babafuza laba bakwenzile bathakathwa ngiyakhulela ingidi neyonke imese ebusho emakhaya ngiyakhulekela uNkulunkulu namandla ngengena kwale khandlela Jehova namandla moya ngcwele kungosemazulwini sithembele kuNkulunkulu oyedwa emhlabeni Jehova namandla uNkulunkulu phakathi siyacela ukubaphilisa bonke ababukela bakho emakhaya nasebhedlela nayo umuntu sithola fanele inkozo nje sobhele khandlela mabe kukhona into ezakala umuntu obuntu uvaleke izingozi zephakathi ayiwe oh mena
Zocela Pamphlet Mushmael. Asibongele enkosini. Amen. Amen. Asibongele Mushmael wabudlakazi. Uthi umoya kaNkulunkulu njengamanje njengoba silapha enkonzweni njengamanje. Inkosi ikusisi. Amen. Kunemuntu la phakathi enkonzweni okhona njengamanje lo la kini phakathi la manje. Amen. Masolela umoya kaNkulunkulu uthambile kodwa ke ngabe siqala sofika ekhaya kamake ngomenzulu uqala. Sekukhona isilwane esitshaliwe lesimuntu wesilisa. Inkosi imbusisi. Amen. Esibusa phakathi ekhaya ngibona sisibawini ngasikhona into ngabe ngathi iyamgwaza la kuye ngesincesana kakhe njengesibhobo. Usungwele indawo uNkulunkulu yathi lele khaya la kufisela ngathi ngabe sithi ngabe safula lo mndeni kuba khona umuntu loshona. Inkosi imbusisi. Amen. Ngibona kusetshenziswa simo seqoqaphi. Inkosi imbusisi. Amen. Uthi uMngwele nahambe ngifuna ukuthi uMngwele yebo siyavuma mama wakhona ingane zakhe zaphiwa ukukhuthala kodwa manje siyabuka lapha esimeni somona kwabese kumukwa labantu abangabakhwenyana ukuthi ngabe uthi umkhwena uyahamba umkhwena uyashona. Inkosi imbusisi. Yinto yangabo. Inkosi imbusisi. Kodwa ke I'm happy ukuthi bona abakubeka engqondweni lokho baba nokuthi sifuna ukuyimela nje abantu besifazane. Inkosi imbusisi. Amen mzalwane. Amen. Kubasheni. Namhlanje kunemuntu akini la lophuphe adla ukudla manje lo muntu uma enyanga ebusuku uphupha kahle akhumbule kodwa ekuseni ke avuka ngo6 uthi 7 so wakhohle onke lapho khona kubule. Inkosi imbusisi. Amen. Amen bazalwane. Amen. Kulabadleni. Amen. Manje uthi uMngwele manje ke ngabe siyajula siyakhuleka ezisijula sitabela sikhuleka sicela kuNkulunkulu futhi siyabonga. Inkosi imbusisi. Amen. Uthakatha wena nowenza kwena obubi uzoyivelela yena unguye bakhe. Abesebadleni. Amen. Thibadle bazalwane. Amen. Kunezinto engiyibonako lakini ezinhle ezizayo kodwa ubuvila benu bakuthi ngigcine ningaphumeleli nekukhola ezintweni ezingekho ukholwe ukuthi uyaloya ube ungaloywa kanti inkinga ikuwena. Amen. Inkosi imbusisi. Amen. Namhlanje sizokhulekela bonke labathi bona angeke uze uphumelele. Amen. Angeke wena uze ube nengane.
angeke uze kube nekhaya, angeke uze kube nomkhwenyana, angeke uze uhlambuluke ube nesithunywa uboniswe emoyeni. Abaqalekisa wena ngaphandle kwesizathu bayiqalekisa bona. Namhlanje sithi okudliwe isikhonyane kuyabuya inkosi ibusise. Sibahloselana. Ayiningi benu lineyithunya manje ithunya zenu anikhoni nokuyi-understand nifuna ngathi mina ngathi ngifana noDlamini umthetho nami ngiprofit njengakanti omunye wenu vele aphuphe kube kuphela. Amen. Inkosi ibusise. Amen. Sibahloselana. Amen. Amen masabana. Amen. Kulabandlela. Amen. Kunezimo nina ezifuna nje esifuna ukuyikhulekela lo even nokhona ephakini yele agula vele asukume aphile. Amen. Amen masabana. Amen. Ukuze ukhuleke noma ukhulekele noma ukhulekiswa adinga imali udinga wena nesikhathi sakho nezazi njengamanje sengisenkonzweni sengidinga ukuthi uNkulunkulu angahambela even nakadlozi ngathi angahambela inkosi ibusise. Amen. Sibandlela. Amen. Amen masabana. Amen. Kulabandlela. Amen. Lento le angithandi na engibona phakathi ngoba ngiyibona enye yakhona isenzo samakomizwa ngabantu mabona. Amen. Abayele bahlupheka nje bathatha imndeni yabo. Amen. Amen. Abanye benu uphuza ukunaka izinto. Amen. Lapho esifikiza izistory azifuni ukuphaza phambili. Amen. Inkosi ibusise. Amen. Sibandlela sana. Amen. Amen ba. Amen. Bathwayisa la. Egameni kusedisi. Amen. Uma ngilokhu ngihamba la enkonzweni ngibona kuvela igama lokuthi umkakho uyahendla ngesikhathi sakhe. Uthi uma ungcwele lahlala khona ekhaya njengamanje. Njengoba ngibona kukhona abantu ongozwani nabo wena kahle kahle manje. Lo makoti uthatha ivakathina ngabe wena noma beyindafekela akakhulelwa. Ulingisa umuntu onemitho. Yebo. Lo mfana ufuna ngabe njengamanje already benzana nathi njengamanje uyadlala ngokumanje. Kodwa sikhona isikhova esimhlupha ngesifana ekhaya hlala khona njengamanje. Unjalo. Mabe sebadlela. Amen. Lesikhova sizokuthi umuntu agcine ethuka. Manje nangisubheka ngibona ngakho mina ukuthi siswaphandle kwesizathu. Inkosi ibusise. Amen mzalwane. Amen. Sibandlela mzalwane. Amen. Amen bandla. Amen. Sizaphinda lokho ekhaya kubo emuva kuhambe bakwakhe. Kodwa sikubheka espace kamuntu ungelo umdlakalele khona uthi uzomakhaza njengamanje. Ungasakahambi mabethu methina uyajikila uyathatha njengenja. Inkosi ibusise. Amen. Bazalwane uma ngabe ekhaya hamba umuntu kufanele ngabantu nilandelele. Amen. Ukuze utabuya imali emehlo kume lapho kube khona. Haleluya. Philo asibalele emehlo bazalwane. Amen. Babo lokuleyo mele usengcwele ekusentela laphakathi mele usengcwele sesizakwa nje abantu abakho mele usengcwele. Sithemba ingazimulo uphambi kwakho bakho la glosa sesizwe mele usengcwele bese sikhayisela mele usengcwele namunye mele usengcwele. La kasuka khona mele usengcwele into laphakathi. Bese mthala mele usengcwele la kasuka khona bese ubusele emva mele usengcwele. Sikhulala imvume ikhona mele usengcwele na usiyaphila mele usengcwele singathile bedwa laphakathi. Mele usengcwele into laphakathi stopha ngakuwa mele usengcwele kusema mele usengcwele laphakathi kusema mele usengcwele. Yiba nathi mele usengcwele siyasithola njengamanje mele usengcwele. Bekunezifo mele usengcwele singaphana ngapha mele usengcwele sisingathile mele usengcwele. Wafika wena mele usengcwele wafika phambi sakhe sakho mele usengcwele into laphakathi mele usengcwele kuze bephakathi. Amen. Amen. Haleluya. Inkosi manje musisi. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngicela sikhayise namakhandlela. Khayise naphansi kwamakhandlela. Nokuphathwa
Ofisa ofisa mkhulekise aphansi sandla because ngibuzisa kodwa phinde futhi namhlanje usisi sombiza ukuthi usisi vele mama siya bathi angimtshela ukuthi inhlanhla yendalo unayo maninkinga yakhe uba nemusa lapho ngabe yabo banemusa khona kuthiwa kunomuntu ozofika kuye kodwa ke eze ngobubi edolobheni akhiphe imali esikhomela hamba naye usuke alungele abantu abalungu inkosi imbusise amen siba njalo bezalwane amen kodwa ikhona into lengibonako kuye leyimpumelelo lehamba igcine ivinjwa ngumsamo wasekhaya kubo baba wakhe amen bandla amen abanye benu bayakhuleka bayathandaza bayaphahla ngedinkele kuwe phahla edlozini elirong elathakathwa elagama elathetshuka osimbusisi amen amen mzalwane amen phela bandleni amen manje isimo sami la umoya obazo umbikele wonke lo ngibuza ukuthi phona yini lela khaya la ngumezulu baba ungathela umusa ungathela impumelelo kuthiwa akuthi sibabulile kunikise umuntu akashembe afike akhulekele athandazele akhulekele amanzi kunemali imali kuyofuna ngabe imali ithi dada kodwa mangibuza ukuthi kube sekuphela kuphi bathi inkinga ikuwe wena wasikhala ukuthi kuyalunga into kuyaphumelela sizodlela phasi yaphi ngibusise amen bathi ngumise emvini wakashembe okhuleka ngeshembe hayi ukuthi ukhoza khona kunento lekhona yabagcina ifaka isimo zakashembe phakathi ekhakini wasabona ngoba mama wakho amaza akashembe amazichibi uyathembela kuwo kakhulu futhi uyakhonzela futhi kuwo kakhulu sekuyabhida thwala kuwe inhlanhla ikhona mhla kodwa ke ifika izidinga amanzi awashembe inkosi imbusise amen ake ngitshele lapha kunemuntu othi mayiphile emhlabeni hamba inyanga kungalungile ukuthi ngoba lenyanga zasebenzi lo muntu labuye egazini lakhe isimo sakhe asisivumi isimo sebunyanga simo semuntu sidinga ukuthi akhulekiswe yaziswe avele aphumele abaningi benu abakathakathi inkosi imbusisi amen amen mzalwane amen ngicela yonke njengamanje nilandele emva kwami inkosi baba ngiyacela ukuba uhambelekiwe ngiyakhulekela ngicela inhlahla umsebenzi into zami zihambe kahle kuvuleke kukhanye yonke imoya emibi ingasebenzi empilweni yami namhlala khona ngiyahlukumezeka uNkulunkulu baba ngiyacela uhambe leyo ndawo enganeni zami empilweni yami emndenini wami emsebenzini ekhaya esikolweni yonke imoya emibi ngale khandlela lami ngiyayicalekisa ngale khandlela lami ngiyacela ngicela impumelelo inkosi imbusise amen sokwenza into ibe short mawufuna ukuphumelela ngizocela ulandelele ngizotshela inkosi imbusise namhlanje
Ngiyaphumelela. Right. Nomzalwane noma umuntu nomuntu mayefika ekhaya afike ankhela amanzi. Nizwa kahle? Amen. Lamanzi angapheli lamanzi. Either lamanzi wakha nge-10 liter noma nge-5 liter. Kodwa ngajabula uma lamanzi ungawakha ngekomishi eyinsimbi. Ufike ufake lekhandlela phakathi, lime lekhandlela. Bese uthela amanzi. Nizwa kahle? Amen. Ikhandlela lami sebenza. Sebenza muzi. Amen. Uthi ikhandlela mzani? Sebenza. Ufake le komishi phakathi. Uthele amanzi abegale komishi. Nizwa kahle? Amen. Ekuseni mawuvuka uyothola ikhandlela lakho licishwe ilamanzi. Uyazwa kahle? Amen. Uma kwenzeka uthola ikhandlela lakho lishe la ufika phansi kodwa amanzi akhona, umkhulu umkhuba lokho Inkosi imbusise. Amen. Bese ukhala amanzi. Uwathe uma lekhandlela liphele lekhandlela liphela amanzini. Ukhiphe lekhandlela. Sele amanzi akale komishi. Uwathele ebhekini ngake-10 liter. Lamanzi ugeza ngawo 5 days. Sevala Amen. Siyazalwana. Lamanzi asabuseke, lamanzi asanamandla. Sevala lamanzi ebusuku asetyenziwe aphinde asetshenzwa namadlozi asekhaya kini aphinde asetshenzwa nanguNkulunkulu wakho. Omele ukwenza wena kodwa yethemba. Amen. Sevala Amen. Every day ekuseni mawuvuka esikolweni uthi go lamanzi. Sevala Amen. Now ufuna umsebenzi uthi go lamanzi Inkosi imbusise. Amen. Lekhandlela ungalikhanyisi ungalilayiti ulibuyise la nkonzweni izobusiswa yimina Inkosi imbusise. Amen. Okwakho mawufika ekhaya ufaka ikhandlela ekomishini. Uthela amanzi agcwele ekomishi. Before ukwenza lokho lekhandlela uyayidlisela ukuthi lime. Niyazwa kahle? Amen. Lelo Dlamini sokhayisa ngalufala khathi emanzini. Sevala Amen. Amen mzalwane. Amen. Umuntu uvuka senthola inkomishi kwalichithekile amanzi kunenkinga. Sevala Amen. Okwakho khana amanzi komishi kuye koneni lakho uthi Inkosi kaNkulunkulu uyakwazi ukukhala kwami sokuzwile ukuhlupheka kwami namhlanje ngiyacela ubika yonke inkinga yakho njengomuntu makahamba awufuna isigubhu sabalozi uyosikhumisa ukuthi fase imvikele empilweni Inkosi imbusise. Amen. Uvikele umndeni wami, uvikele ekhaya lami, ngifuna imali ize kakhulu khona imali ezavalwa emabhenki ezikababa. Umina mahamba asabuyi ngiyamdinga ekhaya ngicela imali kuvuleke emsebentini bana namba bangibika kuwe. Nkosi yami ngithi ikhona umuntu ozofika kwebusuku mayelele Inkosi imbusise. Amen. Ungaba yimina, ngaba ngumkhulu wakho, ngaba ugogo wakho, ngaba uNkulunkulu kuphi amadlozi yonke into enhle izofika kuwe izokhuluma kuwena Inkosi imbusise. Amen. Uya ekoneni lakho ubika yonke imali ukukhona ukhulumeza ukukhona empilweni yakho uqaleka ukukhulumeza kuqala Inkosi imbusise. Amen. Bese ucela into enhle bese uyabonga Inkosi imbusise. Uyayiyeka ekhandlela uyahamba uyakuyawulala nawuvuke awuthintelwa umuntu lekomishi. Amen. Lekhandlela ayithintwa ngumuntu futhi. Sevala kahle. Nami ngizoza lokho engitshela Inkosi imbusise. Amen. Ufake ekomishini uletha amanzi khohlwa ngekukhubeka khohlwa ngehlukumezeka. Ansawubikile lapha kusezulwini. Amen. Qaphela mehlo ami ubonani, qaphela mehlo ami ubonani. Ukuba usezulwini uyabona emhlabeni, qaphela mehlo ami ubonani, qaphela ndlebe zami uzwani, qaphela ndlebe zami uzwani. Ukuba usezulwini uyabona emhlabeni, qaphela ndlebe zami uzwani. Qaphela mlomo wami ukhulumani, qaphela mlomo wami ukhulumani. Ukuba usezulwini uyabona emhlabeni, qaphela mlomo wami ukhulumani. Qaphela nyawo zami uhambaphi, qaphela nyawo zami uhambaphi. Ukuba usezulwini uyabona emhlabeni, qaphela nyawo zami uhambaphi. Qaphela ngqondo yami ucabangani, qaphela ngqondo yami ucabangani. Ukuba usezulwini
uyabona emhlabeni kabela ndondo yami ubangani. Amen. Nkosi mayinibusise. Nkosi mayinibusise. Amen. Ukubona kungenani? Amen. Haleluya. Amen. Amazalwane. Amen. Sesiqale siyase. Yes. Nkosi mayinibusise. Amen. Njengamanje ngifuna ukuphela abangasebenzi basebenzi Nkosi mayinibusise. Amen. Abathi uma imali ayihlele imali ngifihlela Nkosi mayinibusise. Amen. Abathi bona abendi namhlanje bazawukwenda ngenkani Nkosi mayinibusise. Amen. Thule bandleni. Kodwa ngikucela kuwe kukodwa. Mawuzihlule mzalwane ukuthi uhamba kanjani ngezi singakafiki insuku zakho sokuthi uhambe emhlabeni. Mawathi ebusuku ushumayeli ulele uphuphe kanje emhlabeni ikhenzele kanje uvuka ubongithandaza leyo inhlanhla leyo. Uvuksen ukhona owakini wasekhe emhlabeni akhawula athi uzawuphumela ilakhe Nkosi mayinibusise. Amen. Uvuksen bathi hamba uyofaka isipho endaweni ethile leyo inhlanhla kumnyama kubomvu bokuphile uzawuphumelela Nkosi mayinibusise. Amen. Amen mazalwane. Amen. Thule bandle. Amen. Amen bandle. Amen. Uvuke uphethe ingubo lemhlophe noma ethe indwangu noma uphuphe ukukhu lemhlophe iza kuwe leyo inhlanhla Nkosi mayinibusise. Amen. Uphupha amanzi bophuma esha impela uhalela ubone imali emhlophe imali emakhoyizi ufuna ubonge inhlanhla leNkosi mayinibusise. Amen. Amen mazalwane. Amen. Thebandle. Amen. Uthi umile uhleli nje uthi hamba uya boyfriend wakho uya kumyeni wakho umzimba wakho ulunywa ukasuka ova unika nje amangcoliso akhenga isichitho. Haleluya. Amen. Amen. Khengani? Yes. Mase uyakhuluma ukudla kunukela kabi. Khengani? Amen. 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 Nawuthi ukukhuluma nabantu bangahleki makhuluma wena bangajabula. Yini? Amen. Amen. Thule bandle. Amen. Number 2. Athi umuntu nespeak ngiyavela ekhaya kini. Vele kufe ekhaya kubo. Haleluya. Nkosi mayinibusise. Amen. Thana Nkosi. Ngiyalindela wena. Abana ukuyi futhi. Aphinde futhi abe idate. Phinde futhi kuvele ekhaya kini. Haleluya. Bakuvala. Usiyama. Sevat? Amen. Bazani? Amen. Ufake iCV bakubiza. Nkosi mayinibusise. Amen. Kwenza interview we pass bathi nge-18 sakufonela bangafoni. Uthi hayi mhlambe kube nenhlanganyana. Phinde was2 first into bethatha bakubiza uthi interview pass bakufonela. Ikhona into elela wena egada uthi ungaphumeleli. Must step ihamba nawe lento. Uthi ulele ebusuku kwisidlo nomuntu wesilisa unendoda ode awunayo. Waphupha umuntu wesilisa ulele naye yenza yonke into naye uvuse umuntu akekho. Isilwane ngidikolo lokugala ukufika ukudla impuphu ekhaya kini. Thenga impuphu ngaphinde 7 days impuphu ziyiphelile. Umuntu wesilisa ukungene kakhulu hawu mhlanje ngiphumelele hawu bengicazana nabaphoyisa kodwa ngake ngicazane nanivuse nizawucabana ngiza ngoba phisa mayebuka uvuka emntwini wesilisa ilesilwane. Amen. Lokugama kwenziwa ngabantu emhlabeni noma okuyini into elendwa yithina esingayazi le ubahayishaya Nkosi mayinibusise. Amen. Amen bahle. Amen. Thule bandle. Amen. Amen bazalwane. Amen. Nkosi mayinibusise. Amen. Abantwana bakho bafail esikolweni. Abanye ukudlala esikolweni abayimisela, abanye bayathakatha. Thule bandle. Amen. Asenifundisa nawo. Uma ikhontela ungayo ungahamba utshela abantu. Akusoko ufuna utshela abantu. Noma ungaphuphayo, ngena ngokuthule nje. Yey, ngiphuphe liphupho lamleli. Ngiphuphe kuthiwa ngihambe ngiyofika ngithola imali phasi kwesihlahla kanje. Ngabe ngicela ukubuza imbabelo ko wena babunyanga ngangisiza yini? Sawumoshile hamba la kuthiwa hamba uye khona wena. Akusho ukuthi tshela mina. Sefana lapho. Amen. Thela nje. Amen. Abanye benu abalothola khada ngani ngoba bakhulumeza futhi. Hemngani uthi babakana umsa uqaba ekhaya yovela ekhaya kujimtshalo nomfowethu uthutshela lo ya iphinde bifeke mamkhulu kwamphoko lonza namama wakho bakuvala.
Amen. Athi uNkulunkulu esumayelele lalela ke wena mbali uvuka manje uvuke sinokha amanzi empompini ufaka umezi uchela ekhaya sawutshele mina umakhelwane ngibe nephupho emakhelwane thola ekhaya ngichela bathi washa wasitshela awusishintshele lento yakhe angaze ayiba inkosi ibusise phela umwana ikhondoze elilahlayo sebani sebani ligcine lithi kuwe yazenzani njengoba lithi bakulobola le boyfriend yakho nyama sesozokhosa uyiyeke manje hamba uyicabuze kwegcini kanti nabo musa bakubuka ku cameraman bakushuthe bamise umuntu othi umlobola buko wena botsoyogcina lesovalise into zilahlitha hamba ubese lo muntu yakwegcina lo mfana aseko lobola wena ulahlisele wena kunabantu esinabe emakhaya malume ngumzali bayinhliziyo ezimbi njalo ekhaya nje umsebenzi wena onke malanga ngimethe ekhaya nemsebenzi wena ufuna kwenza mhlawumbe uyocela inhlahla madozini ufika late nima safika ufika late umcele ngiyacela bogogo nani bomkhulu nabo malume emgezeni phela sondela afike late yonke into yakhe iba late wena ngabe sebadleni konke isinkukhulapha sizokuceba namhlanje and impilo enhle akusikuba nendoda impilo enhle akusikuba nemali uma umoya wakho ukhulekile nje jabula kwelo inkosi ibusise kunemuntu onemillion but akalala ebusuku kunomuntu onomfazi kodwa uyahamba ephakile umfazi abakhona so la yingilo ikopha ngwane lento leyiyacaka inkosi ibusise amen thile bandle la ume khona ku right la mina khona ngenza khisa impela kuna lapho ume khona wena inkosi ibusise amen zitshente yodwa ukuthi namhlanje ngiyaphumelela sonke asikhuleke sifanane siyakhuleka sonke phambi kwesingesa wahle kuphela wena ayimini Bolobile inkinga zakho. Kuphela kunini emhlabeni. Kuphela abantu bakho bayareshwa. Kibike nawe funa umsebenzi. Kibike nawe nekhaya. Kibike nawe kuphela obhekene nabo. Kuphela kuthinya. Abantu zalapha. Bika. Mamese kakhulu benkosini yakho. Phambi isithunywa. Khuluma idlozi. Phambi ithunywa. Hade mfune lapho wena bathwana. Khuluma. Wena khuluma nefasi yakho. Khuluma neyakini. Khuluma isipepo. Khuluma uthandaze. Besaya nkosini yakho. Besiyawona amandla phindela empilweni yamanje besiyaweswa. Besiyawona amandla ukhanyisa impilo yamanje besiyaweswa. Wonke lokubhaleke khona besiyawona amandla wena yazi besiyavula besiyawona amandla kasasasa. Kuleyo kuwe mntwana wesula mhlaba besiyaweswa. Besiyawona amandla. Lapha imisebenza khona manje besiyawona amandla kasibesesula. Phela manje besiyawona amandla besiyaweswa. Bese bakhumbula ngisho imali besiyawona amandla kasibesesula. Unkulunkulu namandla besiyaweswa wena unkulunkulu mabona siyakhuleka besiyaweswa sikhuleka kuwe manje besiyawona wena amandla siyakhuleka nasi badla bodwele ngiletha umbuso phakathi usena amandla ngalamphamona anabagoda kuthi baphilise baba akwazi ukuphila akwazi ukuphila nkosi baba imana besiyawona konke lokubhaleke khona besiyawona wala manje ngabenhlahla besiyawona kasi ngiyakhulekela esibasekhe emhlabeni babuye emuva babe ngabantu zamahle bathetshula baphilisa izwi lezabo kungakhwele thokula amandla siyabathemba babasebenzi siyabathemba nesibasekhulule asibakhotha ukuba siyakhuleka ukuthi bayaphikiswa futhi bayaphila
Lepas
Mwana. Siya pele mongwele. Mwana washa. Mwana simulo. Siya phakathi. Siya baba. Siya pele. Mwana phakathi. Mwana simulo. Mwana washa. Samas. Siya khuluma ntwana. Siya tsama. Amanzi. Just. Mano soy dono de la phakathi. Saka sokuphila wasitamata kwesa sasureni. Amanzi. Maybe umlilo kwakuhle ebengivula ngivalile inkosi ibusise amen yebo ke mama bamvale bamthingci bamfaka intambo ekhaya ngoba ufake lo inkosi ibusise mama bamthingci mfaka intambo masinyane uthingci bamfaka khona intambo kula lapha ekhoneni masinyane bamthingci ekhoneni bamfaka intambo masinyane bomama bamfaka intambo masinyane